Od živega do mrtvega jelena v bliskih življenja. Tišina v gozdu, pretiha, slišiš vdih pljuč jelena, Diha. Odsev, Miren, a v ušesih jelena pok. Odmev, strela. Odskok, Nemiren, v očesu jelena Švrst, v ustih pena. Krošnje, drevesa, na tleh telo jelena globoko diha. Krošnje, drevesa, 5 globokih dihov do smrti jelena.